Біз Дана екеуміз бір-біріміз үшін жаралғанымызды бірден түсіндік. Ербол, ты че совсем? Сонымен біз үйленбекші болдық. Алтыным, жаным. Ай, мен сәлем әкем. Жұмағали, жұмағали. Туған туыстармен бірақ шақырамын. Оу. Тек отбасымызбен төлейікші. Туған туыстың бәрін шақырмай-ақ қояйық. Адамға мен Гүлдәренді шақырып. Бірақ әке шешем бәрін шақырып қойды. Келін, солтүстіктен емес пе? Жених, надеюсь, не Джамбульский? Олай болса, мен әскердегі достарымды шақырам. Бастығыма телефон соқтым. Шай. Сөйтіп, Талғар трассының бойында 7-ші шақырымдағы Мадина кафесінде керемет той болмақшы. Дана шетелдік бастықтарын шақырды. We've been invited to a Kazakh wedding. But is it safe? Ал күйеу жолдас болуға хипстер достарымызды алуды жөн көрді. 7 километр? Ха? Прикольно. Новое место? Ну окей. Қысқасы тойымызға бәр жиналды. Алло. Так, земляк, ваши документы. Тихо, тихо. Каждый хоть раз станет рыбалом. Нас всегда немножечко казахам стал. Әрине, халық түгел сүйіп кетті. Қазақтың тойында бәрінде кезіктіре аласыз. Вы, ребята, из Техаса, welcome to Toy. What's going on? Where is everybody? А мы тоже из Техаса, кель золотой. Ты бастық жер, мұнай газа, смейся и бой. Или борщик из Тараса, здравствуй, родной. Болсын бақыт бесігі, қашбайлар күтті болсын тойларым. Кең ашылсын болашақтың есігі, орындалсын арман тілек ойларым. Той үстінде тәтті күнде тәтті күн. Алло, Кайрат, нужно будет на одном мероприятии выступить. Я? Жақсы. Әрекелді құрметті қонақтар, қошаметтеріңіз қайда? Керемет, достары! Керемет, достары көңіл күлдер! Ей, 91, 91, сюда, сюда! Қошамет! Ай, бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді! Балар, көңіл күлдеріңіз қайда? Достары! Әрине, енді екі жас қарналған қазір керемет ойынымызды жүргізгік. Ту, кетчу! Жүріңіздер, билейміз, Әсен! Әсен, жүріңдер, билейміз!
Когда-то я их всех вот так давил. Ата бабамыздан бері қарай осында естен тандыратын үлкен тойларды жасап жүргеніміз бекер емесін енді ғана түсіндім. Отбасымыз түгелдей. Бүкіл еліміз бірге осылай жиі бас қосып тұруымыз керек екен. Я, біз осындаймыз. Бұл деген керемет қой. Осының бәрін жақсы көре. Бақытты бол, қазақ елі.